Olá pessoal, já vi que estamos em direto. O assunto do momento mais falado, como viram no título, é sobre o Facebook, que já caiu, Instagram, o WhatsApp, por momento está parado. Esperamos que seja para que vai retomar em breve. E agora estamos em direto e vocês têm a possibilidade de entrarem. Se querem entrar na live, tem o link na descrição e podem fazer pedido para entrar. É só carregar no link e entrar através do Chrome, no vosso telemóvel ou no computador. Assim, vai ser possível entrar na live. Vamos falar. Oliveira, olá, seja bem-vindo. Maria, olá. É assim, pessoal, estamos em direto, podem entrar, podem participar na live. Link para participar está na descrição. O primeiro a clicar, os primeiros a quererem entrar, a clicar no link e vai levar-vos, pode, vocês podem copiar, levar, carregar, carregar o link e abrir com, no, no Chrome, aquele do Google. E assim vão poder entrar na nossa live em direto. Obrigado por vocês que já estão cá, estão a comentar. E queria saber qual é que vos deixa mais falta. Se puderem dizer qual é que vos deixa mais falta dessas redes sociais que neste momento está inativo, é o assunto mais falado do momento. Então, a outra hora fiz uma live, teve um bom impacto e muitas pessoas estiveram a participar. E espero que também, que agora também vocês participem no comentário aí. Obrigado a todos que estão a comentar e podem sempre participar, como eu disse. Está aqui um Ermixon que quer entrar, mas está com um problema no dispositivo. Ermixon, não sei qual é o problema do teu dispositivo. Pessoal, se querem participar da live, vamos fazer uma live muito fixe, muito engraçada e vocês podem pedir para entrar na live. Quem que entende crioulo, que entende português, andará de crioulo. Eu seja bem-vindo na rede. Na descrição, se link de entrar, se os querem entrar, né, fazer live, eu acho, em conjunto, na conjunto, não se pode entrar. É só clicar naquele link e entra através de Chrome, ok? Através daquele Chrome. E você entra na live, eu falo um pouco. Olá, boa noite a todos que estão a chegar agora. É um prazer mesmo ver-vos aqui. Maria diz, vai demorar para voltar ao Facebook. Não sei quanto tempo vai demorar, ainda não voltou. Kaique está a perguntar, vai voltar quando? É, a pergunta que todos estão a fazer. Vai voltar quando? Isso é que não sabemos por agora. Quando que tá volta na normalidade? Igual Eric, então, tudo bem? Tudo fixe? É, pessoal. Vocês que podem, vocês que querem participar, é só fazer o pedido através do link que está ali. Assim vamos fazer melhor interação, né? Será um prazer mesmo ter-vos cá. Podem sempre usar o link na descrição, podem entrar no link da descrição, o primeiro link da descrição, podem entrar no Chrome, que assim é só colocar o vosso e-mail e ele vai enviar-vos comprovativo para o vosso e-mail, um código, depois colocam, caso pedir, vocês colocam aí e assim têm acesso à live, eu vos adiciono. De onde vocês estão a teclar? Diz-me lá se está com boa condição de áudio, se a imagem está indo bem, ok? Continuem a comentar, partilhem, não sei para onde, nós já não temos onde partilhar, penso. Pessoal, Facebook, Instagram e WhatsApp está inativo no momento. Vamos ter que fazer live aqui, sabem? Então, tem link na descrição que vocês podem carregar e ir lá e conseguem entrar na live. O link está na descrição. É só usar o link, o primeiro link na descrição. Quando, quando clicar no link ou depois copiar o link, entrar através do Chrome e ali vai ser solicitar o vosso e-mail e só vão enviar um código por e-mail, confirmam o código que foi enviado pelo e-mail. Assim podem entrar na live, vamos interagir junto e vão poder participar. Ah, a, Ma a Maria, ok, Kelly comentou, o WhatsApp está fazendo falta, né? Tem muitas pessoas que dependem dessas redes sociais e assim fica triste quando não tem condições de entrar. É, né? Mick diz que sinceras desculpas a todos os afetados por interrupções dos, nos serviços do Facebook no momento. Estamos enfrentando problemas de rede e as equipes estão trabalhando o mais rápido possível para resolver e restaurar o mais rápido possível. Estão a trabalhar para resolver, estão com problema do, de rede e yeah. Então por agora vamos ter que comunicar por aqui no YouTube nessa live. Espero que estão a gostar. Como disse, tem um link na descrição que pode ser que pode ser usado para participarem da live, se querem entrar na live. Inscreva no canal se ainda não é inscrito. Tá bem? Tem aqui um comentário de Mike Cash, oficial de Janilton. Então, eu gostaria, tipo, dava um pouco de mais, uh, mais oportunidade no lançamento de nossos trabalhos a nível musical, nosso que ainda que aconchego. Uh, Mike, Mix, se tu acompanha o canal, você sabe, mas esse canal está fazendo isso, está divulga artista que é conhecido e ainda tem o prazer de fazer aquilo lá. Obrigado já para comentar. Não sei se contigo de se tu entra em contato comigo na privado para para aquela questão lá. Olá, Pups, qual é? Boa cool. Yeah. Ah, bom, não precisa. Tá tudo direito. Ali Na que problema parte só que você está? Problema na rede para ali. Hã? Tá com problema na rede. Você tem problema na rede? Yeah. Ah, é? Yeah. Pessoal, quem quer entrar, quem que quer entrar, se meus amigos ele entra, é só usa link, primeiro link que está na descrição e, e também entra na, na direto. É só clicar na link, usa aquele link. Pode entrar através de Chrome com aquele link, acho que é mais fácil eu entrar através de Chrome com aquele link. E depois eu te pedir o e-mail, depois eu te, te mando para configura e-mail, confirma e-mail, um código que eu te mandou para e-mail até, depois, assim você tem acesso. Ups, o Flamengo tem problema de rede. Yeah. Aonde você está? Está na Angola. Na Angola? Yeah. Ah, Angola então tem problema de rede? Boa noite. Qual é, qual é? Kush, homem de dinheiro então, cá? Nem tanto. Olá. Lady Cabo Verde, Pontaral. Vamos na Pontaral. Yeah. Okay. Bom, pessoal, vocês que não compreendem o que estamos aqui a falar, é a nossa língua materna, crioulo. Eu sei que está muito brasileiro já acompanhar a live pela, pelo enquete que eu fiz. Uh, 18% de pessoas que estão a acompanhar são de Brasil e então tem um número específico de pessoas que vêm agora do Brasil. Agradeço vocês. Cá estamos a falar um pouco em crioulo, assim vão conseguir entender o, ou ouvir como é a nossa sonoridade. Então, Cash, você fazer música? Yeah, tá cantando. Tem um som novo para ser já já, tudo é possível, sim. Yeah, bu txiga di fla ma sobri apoio di divulga nhos, ok, ma mi sempre n ta faze isso na nha canal, n ka sei si bu ta acompanha bu ta odja. Yeah, n ta txeka sempre. Mas tipo, há muito tempo assim, n sa ta procuraba bu contato, bu contato mas só ki n ka sa ta atxaba. Dja como n atxa na live li, n fla, bom, xa n ter di bo n ta lo fala si. Não, tranquilo. Não, sempre pode mandar mensagem na privado, não sei nem cria um e-mail mesmo só para esse tipo de contacto lá. Deixa visível na canal, assim pessoas se envia mensagem para lá. Tá ficando de forma mais organizada, quando tem teu pedidos para responder, talvez nem sempre ainda está ativo para fazer aquele programa Novidade Crioulo, que tá traz que os últimos lançamentos que são assim, sei. Ok, man, tranquilo. Yeah, Pubs, abo, ready, já melhor ou não? Não, se ele tá, se ele tá tenta manente, tenta muda de lugar, se põe onde que fica. Ah, se tá melhor, lá sempre vocês são quase, não sei, a Angola normalmente é um país rico, não, mais rico que Cabo Verde, não? Entende? A Angola é um país rico, é mais rico que Cabo Verde. É, só ouvi que faz, próprio. Um falou, Angola é um país mais rico que Cabo Verde, mas tem que ter melhor net. Poderia ser, mas ali acabou ali. Até Cabo Verde ainda prefere ser na Cabo Verde, mas a net ainda paga pouco. Ali ainda paga teu, é mareado. Lá está paga internet mais que nós. Sim, sim, ali para pagar a internet é complicado. Se mas lá, só se PayPal, Swag e Play já facilita teu familiar, teu jovem. Ali jovem, tudo você tá para tudo, é complicado também. Ah, é? Sim, sim. Bem, a boa internet mais ou menos assim canto para mês. Bom, nós nesse momento não está paga uma rede de 36 mil kwanza, que vale quase, acho quase 5 mil escuros de Cabo Verde. Mas, não, ali também sim. Ou tem internet ilimitada, não? Não, que ele é rede que já tá usa um placa que tá facilita. É um placa que tá facilita ali. Então, é um placa que facilita, mas ali se... Ok, se não... Mori? Que 4G que tem lá é socorro, então? Entende? Aquele 4G que está naquele placa lá, é socorro, mas... Se socorro. Ah. Nunca entende direito, nunca entende direito. Você está corta, a rede você está corta, por isso. Então, falou, está 4G escrito naquele cena que mostraram. Se está 4? 4G? Yeah. Yeah, está 4G escrito. É, quer dizer, é um placa de, é uma empresa para ali que te ajuda um pouco, né? Mas se for na rede mesmo de telefone, que é em cima Unitel que é o verde é melhor que ali. Ele não, ali é mareado. Ah, é? Yeah. Bom, pessoal, nós que você chega ali primeiro vez, ali com alguns manos, mano, um está na Angola, aquele outro é de Ponta Água, está fazendo música, assim. Mike, esse aqui tá pronunciando Mike Cash? Mickey Cash. Mickey Cash. Ah, qual que estilo de música que faz assim? Dá pra fazer rap, dá pra fazer afro. Ah, é? Yeah. Minha última som que me fazer era um som de homenagem, tipo, ele retrata tudo aquilo que aconteceu em 2020, você. E ele retrata desde coronavírus, a quarentena, assim, que tudo alguém passa um pouco fodido. Já última, segunda parte da música te retrata aquela homenagem àquele presidente de Somália, aquele que mataram. E até retrata também um pouco de coisas que acontecem na sociedade em si, você. Que é feminicídio. Esta próxima homenagem também é aquele menina Lavínia que eles matava e alguns outros coisas que está acontecendo na sociedade em si, você. Nice, nice. Pessoal, nhos se até entra gosta ali, nhos deixa nhos gostos, se link na descrição que nhos pode entrar na esse direto, se cima Mickey Cash faz, se link na descrição, nhos usa aquele link, nhos entra através de Chrome, depois nhos põe nhos e-mail, acho que ele solicita nhos e-mail, depois ele manda um código. É cada pedir e-mail? É te pedir só que entra, te pedir só o nome que eu queria passar e depois te chega até mandou lá. Ah, é para entrar na Chrome agora, né? Uhum. Yeah, nós entra na Chrome, aquele link que está lá na descrição, nós está usando, nós entra na Chrome, assim, nós entra na live, nós dá nosso feedback. Ok, obrigado, nós ler alguns comentários assim. Ronaldo Cabral fala, Facebook tem que ficar parado, coisa quatro, assim. Coisa quatro. Olá, Lucas, como está? Olá, Lucas. Yeah. Qual é essa, fixe? Tchê, que ela entra por engano, creio. Yeah. E antes sair, avô, quem pode falar? Yeah, pode falar. Não, mas quem pode show? Tá mandou um coisa lá na privada, se assim, próximo lançamento e eu tenho. Horas que Instagram bem, com única está, eu tô mandando mensagem. Yeah, ok, vou controlar Mixon Monteiro, Mickey Cash lá na cena nome que tem. Yeah, eu tô mandando lá depois então, quando esse momento eu também criei um e-mail só para que esse tipo de cena, quando tem uma mensagem, nunca se conseguir a resposta. Yeah. Mas botar deixar mensagem depois na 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 também onde na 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 ok ok para se parece essa quase da volta rede só essa quase volta com e página de Facebook de arma muda, ok? Então botar mandar mensagem na WhatsApp, não, na Instagram é mais fácil, tá? Yeah, tranquilo. Obrigado por participar na live lá. Não, obrigado pela oportunidade. Yeah, fica fixe. Yeah. Tchau. Olá pessoal, tudo bem? Para quem fala português, estávamos a falar em crioulo, língua de Cabo Verde. Percebe? Espero que vocês entendam. E vocês que querem entrar na live, podem usar o link, é só clicar no link, entrar através do Chrome e depois vão te pedir um nome, colocas o nome que queres para aparecer, depois vais ter acesso. O link está na descrição. Tudo tranquilo, pessoal. Podem estar à vontade, podem entrar. É poesia. Eu quero que pessoas entrem para falarmos. Já entrou uma pessoa aqui. Deixa eu ver quem vai ser. Então. Tem o nome de tua normal, né, mano? Mano? Tranquilo. Já não é o que te aparece. Não, difícil. Pessoal, tua normal é um artista. Ele é que te revela Cirque Face. Ele tá fazendo música, mas se rosto nunca tá, fica te mostrando. Esse ou não? É verdade, mano. Caramba. Bom, qual é? Tranquilo. Saculinho que você está chamando? PT. Portugal. É modi eu. Qual é, Lomba? Como que estamos? Estamos, que estamos. Abo, hoje então poder de live, mixa mais. Já, já checa. Está ali, está ali, tá divirto um cacho na live. Não, o Facebook e o Instagram já tudo parado. Sim, mas tem 5 horas que ela acontece. Eu pensava era só ali na Portugal que usa estava assim, vai, na Turcom. Ya, mi também pensava era só para ali. Depois meu Não sabe para morrer que Instagram cai. Para morrer muito de alguém, só tá que essa tá reza, só tá vivo só na rede social, por isso que cai para todo mundo vai reza agora. Não, aquilo é bom. Assim alguém tem um dia de paz. Assim alguém gosta de todo mundo, cada um tá pega assim família na na poiel tá xinta tá conta parte. Ou não? Não, só fixe. Já entra mais um ali, Nego Gui. Olá, Nego Gui. Oi, Mari, Mari. Tranquilo? Só tranquilo, eu odeio o que chama. São Vicente. São Vicente na casa. Já, não, me disse Nicolau, mas só como tu já checou direito São Vicente. Ah, ok, São Nicolau. Só fixe. Um abraço para São Nicolau. Yeah. A você bem, Nathalie? Tu é normal? Aham. Mó que o criação está. Criação. Bus criação, mó que está. Só que cria manente? É, só é manente. Pessoal, para quem quer sabe, tu é normal, está ali na live, ele sempre preto, como esse manfanhoso, se rossi, que te apresenta para público, apenas se voz, se música. Então, tá espera, amanhã você entende. Ele tem vergonha. É que a questão, é que a questão de vergonha não é nada, só dá também melhor assim. Voz Tá, mais com importante. tudo que está, com tudo que está presente. Não, mas- tranquilo, cada um que. Quatro mais pessoas estão julgando a tua aparência, tu é normal. Ya. Tô. Tá julgado, tio, por aparência. Você na condições de mandar alguns barras, assim, Barras. alguns letras em direto. Ya, na boa. Já só tô escrevendo, assim uma rede social de aquele eu escrevi. Eu, que rede social eu faço boa para um parte, boa para um e mal para o outro. Ya, manda bem então. Para Chama. aquele Chama chama o frio de Face, o Lisboa. Tipo, já só tá pensando na velha, então. Da nome frio de Lisboa, anga sabe? Tá falando assim, eu falei, minha filha, nunca se tá consegue comer. Depois comida na prato, não te lembra de bo? Será que já costuma com o frio de Lisboa? Será que minha menino que se passa fome? Saudade às vezes na peito tá apertando que tá chora. Sabem tem um ano longe bo. Parede de bu quarto se parse frio sem bo. Da reclamava pa modi buta cantava alto. E gostam se tá cheio de saudade bu voz. Tá deta noite tá pedindo tá reza pa bo. Será que ainda gosta visuado na café? Será que ainda bobo está aquele mé? Bus irmãos sa tudo tá espera pa bo. Tá espera uma frio de Lisboa que fria bu coração. E bu continua tá ser sempre bo. Não sabe uma bom lutador. Coisas que bu passa boi um vencedor. Não sabe moça fazer de tudo pa bu dar bu maior orgulho. Cedinha ventre vai pa terra estranho. Já banha orgulho. E ainda sou de lá que está. Tá espera mata contigo. Quando que mola fala de café, lembra minha avó, mano, café preto. Café preto na bolha com aquele arroz com ovo estrelado, sempre para amanhã. Ya, que lá, mesmo. É, mim estava com o áudio, pensando, áudio está off, so, sorry. Foi fixe, um curte. Ela fala sobre imigração, cá? Aham. Sobre que lá? Não, tá identificando mesmo, porque o cabo-verdiano é um povo que se espalharam para o mundo. José Bacamba da Portugal. José, Portugal, qual é? Onde está? É, Portugal está ali, mano. Acima de Deus cresce, a internet hoje está todo mundo. Pararam na casa, a missão não prepara para uma bolha. Gosto de Xiii. Você trabalha agora? É, entrar meia-noite. Você sabe hoje você quem repara também? Na comboio, tudo alguém ainda tem áudio no telefone. Hoje Hoje um tá com coelho, o amarrado. ali na mão. Ó, Hoje estava todo mundo mó amarrado. Hoje já, sou fodido. yeah, que ele tá pondo, às vezes que essa simbolização ele tá pondo reflete um pouco de importância que não se dará para certas coisas ou Yeah. assim. Bom, já não fica, tipo, já não fica dependente tão, tanto que um simples queda tá fazendo. Tem pessoas que Vai lá. deprimem, mas tem pessoas que. Pá, fica fácil. Aquele Instagram com o Facebook, ele é para ficar uns 3 dias. Fica todo mundo quieto com esse coisa tá bom. Não, mano, muita empresa da ficha, mano. Não, mas Empresa depende de- Yeah, tem um bué, bué de empresa e muita gente que trabalha na rede social. Assim, Yeah. tá, assim Yeah. todo mundo. eu também, eu também, velho. velho. Depois eu tô na volta. Não, aquele Instagram ali fazendo falta, pô. Cada que corta. Hoje em vai trabalhar de manhã, corta à tarde, cada que corta, nem rede social nenhum que tá abre. Não sei, só YouTube que tá eu sei que você tá com isso. Depois vai todo mundo que gastará, ué. Não, é, Yeah. A minha dia que em um mês eu tô entendendo que as pessoas ali, pô, a mim perde minha conta de Facebook, de Instagram. Assim, sem um motivo, não fa, eu está blindado para que as coisas ali. Vocês bem. Anilton, mas boca consegui tentar resgatar outra vez. Não, não, minha Boca conta tentar resgata. resgatar. É que até resgata, é que até Ah. resgata. Yeah. Pô, canhambra. Mas Sim. tranquilo. Não começa de Tranquilo, novo. tranquilo. A mim também tinha, perdi minha conta de Instagram, mano. Bom, Do nada, é? Por isso que cria outro também. Mas Instagram até de muito de conta de muito de alguém. mano. mas bem, sei, isso, acho que só robô que você nem trabalha, parceiro. Você tem alguém Yeah. Acho que mais é robô. Um que que então alguém tá tá acusado de no Insta para você ficar tá like na foto, tio demais. Robô tá, yeah, acho que sim. Gosto O quê? 100% dentro do assunto, mas acho. Go que custa, go, cada like, go que. Não, é que só nem cada like. Vai fica toda hora na passa um foto like, passa um foto like, menos que dá segunda acho, não sei lá. Te bloqueamos. Mas na bolsa não sente como que está. Tranquilo, tranquilo. Tô por aí, velho. Hora de me pegar na escola outra vez. Ah, é. Tô por aí. Yeah. São Eu, cem- mata deixa meus mata prepara para o meu trabalho. né? E Alombo, obrigado por participar lá no seu Já. junto. Está junto. mano. Também, Claro, abraço. claro. Um abraço. Obrigado, bom dia. Obrigado, fica Thank fixe. you. Manda um alô lá para Cabo Verde, para que a Nara manda lixo lá. A Americana ainda subi para lá também. Quando você está pensando? Aquele mês lindo estava para a França, depois não estava aí para Portugal. Agora que o Enga por lá não fala, mano. O Yuri está ali também. Yeah. O que o governo não fala. É. Hoje alguém já, já comenta, voltou para eu assim, se coisa também. Bom, voltou e ia virar mora. Mas eu sou. O cara que não voltou ali, hoje já começa a taragalão. Não, voltou lá e sou fakes. Só o Yeah. Eu sigo a gol. Eu consigo. Tu é normal. Eu, Anilton, vou também outro é comédia. E anda a fazer teatro. Ah, mim também me quito aprender agora, mano. Me pachar nice também. Até agora um criar um canal no YouTube também. Yeah. Um criar um canal no YouTube recentemente, onde eu conto apoio é... Onde eu conto fazer uns vídeos assim de humor, falar sobre minha opinião sobre coisas, sei lá, coisas que é. E vou é um daqueles gajos assim que inspira-me, tchau, bem. Como? Yeah. Como é que o canal chama? É Nego Gui, você vê? Ah, aquele nome que eu entrei ali que está. Yeah. Tudo junto ou É lá, pô. Tudo junto, yeah. Nego Gui. CB. Que você uma basofse com um óculos, sim? Yeah. Será câmera? Vou checar lá. Yeah, checou ali, yeah. Yeah, nice. Também dá play na vídeo, não tá check. Yeah. Pré. Tranquilo, tranquilo. Já não consegui fazer negócio ali. Ah, mora que não tá fazer agora. Mamá, perdoa-me se hoje engasei aquele filho. Qual que é bom aí? Espera, chama é qual é que vou? Está três passos para aprender a imitar Michael Jackson, está aqui dói, está a diferença São Vicente, São Nicolau São Vicente, está sem inscritos, está desabafo de um universitário, é aquele que vai aí. Universitário aí. Pessoal, se vocês querem entrar, senhores clientes, se vocês querem entrar na live, é só solicitar com o link que está na descrição. Pega o link e entra através do Chrome. Assim podem entrar na live e participar conosco. Tá bom? Se quiserem participar da live, clica no link que está na descrição. Copia o link, depois entra através do Chrome. Só vão pedir o vosso nome. A partir daí conseguem entrar. Já? Algo que eu vou fazer, você? Yeah, foi sem querer. Vou te compreender sempre de tranquilo, não? Yeah. Bom, então se vá. Se for, me fala de uma boa, te entender uma coisa. A boca te entende, alguém da papi? Não, te entender, te entender, sim. Não tem teu amigo pediu, mano, tá papi assim. Eu te, não te compreender tranquilo. Ah, ok. A boa coisa que eu faço mais lá para São Vicente, está no trabalho, está na escola. Yeah, estudei educação física, estou na quarto ano. Último ano. Ah, é? Vou compreender. Yeah. Educação física é 4 anos, isso tudo? Yeah, licenciatura. Tchau, mano. É tchau coisa também, bê. Tchau coisa. A gente estuda tchau coisa. Tinha necessidade de ser 4 anos, tudo. Yeah, lembra, mas até pensa na educação física e só joga bola, mas não, mano. Vou ter que estudar corpo humano, tudo assim, músculo, osso, tudo. Yeah. E tem vários esportes, né? Yeah. É basquete, vôlei, handball, natação, judô, ginástica artística, tudo que as ginástica rítmica. Muita coisa. Okay. Prescrição de exercício, para ser personal trainer, é muito ramo, assim. Luísa, tudo bom? Que música que você estava te falando na São Vicente? Só Bajão. Pessoal, o Facebook voltou, Ué, se hora passou lá pra... É, mano, só Bajão. Ah, é? Só Bajão, você tá batendo lá? Yeah. Prego, sabe, tchau. A MC ia condizer também. É papilha. Rapaz, curtição pra ali. Ah, é? Lá se Nicolau também. Sabe manente. Tudo que eu chega é... Som, só te toca. Então, música de zona, você também te lá. Yeah. Não, rapaz, só bom também, ó. Só bonzito, Quem quer então. entrar, é só usar o link na descrição. É. Alô? Aquele foi um erro, um engano, entra sem querer. Já sei, já sei, já sei. Bem, mas Facebook cabelo não, Facebook irá no show, é bem arma, é bem tipo. Isso ocorreu um erro, mas estamos a tentar resolver. Acho que essa quase está bem, Facebook está quase bem. Quase, ainda não veio. Está na hora, está na hora, velho. Dei Costa falou, parece o cantor, seu Jorge. Quem parece seu Jorge? Eu ou ele? Eu ou ele? Acabou, esse meu irmão parece o seu Jorge, mas é mim que está a falar com o meu cabelo. Ah, Ela é rapaz, gosta amiga- bacana dessa, agora. Não sei o que ela é que não sei. E, mano, você X tempo agora no YouTube? Hã? Você X tempo no YouTube? Yeah, sim, minha dura que tem conta de YouTube, mas começa a ser youtuber só a partir de 24 de janeiro de 2019, você vai fazer 3 anos. Uhum. Próximo ano, fazer 3 anos como youtuber mesmo, mas agora que tem conta no YouTube. Não, já dura com te checa você. Novidade crioulo sempre te checa de boa. Yeah. Mas tem que te pôr mais, rapaz. Tem que te pôr mais, rapaz, de Barlavento também, de ministro Conche. Sim, ali, Conche, rapaz. Por acaso tem que ser por reclamações lá, mas sempre que matas de lá do norte pedem, que eles mandam mensagem. Yeah. Então, sempre atenção, da posta sempre, da fala de sempre. Então, o problema é que nunca tem contato lá, então nunca sabe novidade que está tendo lá. Mas sempre que artistas de lá estão enviando e novidades de lá, sempre tem introduz na programa na novidade crioulo, sabe? Então, aquele pau. Ah. É, tem um rapazinho que é Gio, de São Vicente, ele toca bem para ali. Tudo calça tubito. Yeah. Ok. É bom, é bom. Rapaz, tudo para ele. Setúbal, São Vicente, São Nicolau. Sempre gosto de lá tem um rapper, como é que chama? De São Nicolau, acho que ele é. Santo Antão. Puva, de Puva, ele está fazendo parte de Puva. Puva São. Puva é de onde? É Santo Antão. Ah, Santo Antão. Yeah. Como é que chama? A minha que me pensa na nome também. Depois deu um é de Puva. O que eu falei foi com o brother que rapaz sem juízo. É, João Mohamed, nele? Mohamed, já. É. É bom, é bom. Ele é bom, ele é bom. E aí, mano? Alô? Sou de Angola. És de Angola? Yes. Então, Aqui o WhatsApp e o Facebook o Insta estão funcionando de boa, cara. Angolano. És brasileiro, tu não és de Angola, nada. É, sou brasileiro, cara. Pera, vou te... Então, o Brasil tá como? Essa câmera fica... Eu acho que esse é o melhor. Ainda não morreu ninguém, não. Ainda não morreu? Ah, mano. Ei, devolve nosso ouro, caramba. Tu pegou meu ouro, cara. Quem te pegou o ouro? Eu também fui roubado, pá. Tá Vocês já... pegaram nosso ouro. Ó, oh, pegaram. Estás a pensar que eu estou em Portugal? Olha, estou de Cabo, sou de Cabo Verde, sou de Cabo Verde. Faz parte da África. Portugal A culpa é do Cabral, não sou... A culpa é do Cabral. Eu não entendi direito. Caramba. Então, estás a ver notícia ou estás a falar comigo, cara? O quê? Estás a ver notícia ou a falar comigo? Só ouvindo, tá ligado? Ah? Queria saber por que tava travando lá meu zap, que não tava Tá geral funcionando. travando, já faz 5 horas que tudo tá parado, pá. O WhatsApp já Eu foi. pensei que sei eu tava você com é brasileiro. atraso aí, eu fui ver aí, aí eu caí na tua live. Tá tranquilo, bora, esteja à vontade, pá. É, outra hora volta, né? Sempre volta. Se não Então, voltar, eu Telegram. que música que estava tendo no Brasil? O que que tem aqui no Brasil? Qual é a música do momento no Brasil? Aqui tem grupos e quer voar. Tem o quê? Grupos, mano. Grupos, é nome de grupo? É nome do grupo. Não, é do. É o nome da música. É de quem? É dos mesmos da M4. M4. Ah, o MC Kevin também toca muito lá no Brasil. Esse Kevin já até morreu. Sim, eu sei que morreu, mas a música fica, cara. É, a música fica. Só que passa o hype, a fama cai. Ah, Mancai. É, cai isso daí. Olha, tá aqui Ninguém o mais. Elber. Elber a dizer que quem roubou o ouro foi Portugal. Os portugueses também. Por quê? Os portugueses também. Como é que o país vai sair de lá e vir aqui no Brasil atracar? Tem que ter português aqui pra roubar o nosso ouro. Ih, pode ser, mas eu não sou de Pô, ainda Portugal. deram espelho, mano. Eu sou feio. Pra que que serve espelho? Ele não é português, cara. É, não. Angolano também. É Cabo Ou então, Verdeano. pera, Angola, Olha, pra vocês- Brasil, Para vocês, Portugal. para vocês, quem fala português é pessoas de Ou é Portugal, de português. Angola e Brasil, né? Não há mais. É, eu acho que tem outros 4, mais ou menos. Só que eu não lembro. Não, Cabo Verde também faz parte, pô. Olha, faz parte de que continente? Faz parte do continente africano. Caramba, português não tem o que fazer, vai pegar barco e atracar na África. Filho da puta. Estás a dizer o quê? Porque a África não é um bom continente ou o quê? Sei lá. Ah. E o áudio vai pra trás aqui, então. Respeita a África, pá. Você filho da puta. Um dos maiores continentes que existe. Então, somos nós que os alimentamos, nós é que alimentamos o mundo, pá. A África é que alimenta o mundo. Se a África cai, todo mundo cai. Pensei que era os Estados Unidos, nessa parte aí. Não, olha, o Brasil até tem independência assim, mas outros países não. O Brasil tem a Amazônia, tem grandes recursos assim que pode ser independente, estás a ver? Mas sem o continente africano, muitos continentes não sobrevivem, pá. É mesmo, mano. Porque senão, velho, Pará só produz açaí. Estás a ver? Que, cara? Tu estás em que estado aí no Brasil? No Pará. O produtor de açaí. Pará. Quem é o maior comediante do Brasil? É, eu acho que é o Whindersson Nunes. O Whindersson Nunes, né? É. Ele é o mais famoso, tem um canal muito grande no YouTube. É. Tem Mas ele agora também, tem o Orochinho, que não é tão famoso assim. Agora também estão a surgir outros, né? É. E Na quem pandemia pra não ti, tem o que fazer, cria canal no YouTube. O quê? pra ti, quem é o melhor jogador brasileiro? Cara, não sou muito de futebol, não, mas o Messi. O Messi não é brasileiro, cara. Tá, é maluco. Os argentinos vão guerrear contigo. É os argentinos. Pior, né, mano? Os argentinos fecharam parceria com o Brasil. Um taca a bomba no outro não dá em nada. Não é? São países vizinhos, estão sempre assim. Então, são rivais no desporto. Pera, então, deixa eu pensar aqui no. Tá vendo barulho de tiro vindo de lá do Rio de Conhece o Janeiro. Ronaldinho Gaúcho? Já ouviste falar do Ronaldinho Gaúcho? Uia, mano, nem lembrava. Conheço. Ah, ele é o cara, para mim é o melhor Mas jogador. ele saiu, por isso que eu não tava lembrando. Ah, meu, acorda, acorda. Agora que vocês têm fama com ele é o Neymar, mas para mim Neymar não é assim tão bom. É, Ele só tem basofaria. Sabes o que é basofaria? pera, é o Gabigol. Já o basofaria, tipo, é dá só é só basofo, é estilo, só estilo, tá a ver? Gabigol, Gabigol também tá lá no topo. Tá O Flamengo começou a ganhar muita fama, Gabigol tava no meio, entrou pra lá. Agora tá até fazendo música. Por acaso o Brasil tem grandes referências no desporto. No futebol. É, tem, tô tentando lembrar aqui. Tem Matuê, Teto, Jovem Dex. Eu só escuto pra essa parte aí, mas também tem Kant, VM. Muita gente aí, cara. Tem gente que Ok. também começou pra agora. Entrou uma pessoa agora, não sei nem quem. Quem está aqui? Olá! Olá, Puga Olá. Bruta. O ser humano Alô? tá mantendo a Alô? Tá falando de onde? Planeta Terra falando. Quem é? Não, minha nome é anônimo, por isso que eu fui coisa bruto. Ah, queres ficar anônimo? Exatamente, mano. Consegues falar em português? Porque estamos aqui com um brasileiro, ele não consegue entender a nossa língua, o crioulo. Ah, eu consigo falar em português sim, pô. O bagulho aqui é louco, tá ligado, tio? Ei! É BR também, né, cara? Não, eu Não, tô não é. BR não, mas eu vejo muitos youtubers BR aí, por isso eu sei imitar muito bem. E não sei se é muito bem, mas imito um pouco o vosso sotaque, tá ligado? Ah, Tá ligado. Tá já falando pensei de que tu onde? tava vendo Tropa de Elite. É, tropa de elite. Eu não sou traficante não, tio. Pode ficar despreocupado aí, não. Eu não sou traficante não, tio. Tô anônimo porque eu Vai dar, mano. tô em casa e não quero mostrar cara, tá ligado? Tá bom. Então, tá onde? Tá em que país? Cabo Verde. Cabo Verde. Qual cidade? Praia. Então, qual é a novidade de praia? É novidade, é que não é novidade, não é sei. Não tem nenhuma novidade muito interessante por aqui. Pelo menos eu não vi, tá ligado? Eu só vi novidade pra os irmãos, tá indeciso na fala crioulo português, mano. Qual é a música que está a bater aí, na praia? Música mais batida é Soba John. Isso não... Que liga segredo pra ninguém, né? Soba John que se tá mano. E, bom, qual que é a música preferida? Nunca tenho música preferida, rapaz. Mim não escuta tudo música. Que basta um na vibe de qualquer música, mim escuta tudo. Hoje eu pude ir no YouTube, pesquisa determinado tipo de música, estilo de música. Vanessa diz que quer entrar. Vanessa Dias quer entrar. Tem um link na descrição. É só carregar um link e entras através do Chrome. Só vai te pedir o teu nome, colocas o nome, assim podes entrar. Tá bem? Bom, primeira vez que eu entro num streaming, sim, mano. Não entra nem na quarentena, nem nada. É. Ah, eu decidi fazer isso, estou aqui com um brasileiro. Então, não conheces nada de Cabo Verde, né? O quê, fi? Olha, vou te, vou, vou, te, vou, vou te dar umas frases na minha língua materna, o crioulo. Vais tentar dizer o que eu quis dizer em português. O que eu quis dizer? Tipo, a, a nossa forma de falar, a, o crioulo, a língua materna de Cabo Verde, é, não foge muito, não foge muito do, do português. Eu vou falar em crioulo, a língua de Cabo Verde, e tu vais tentar dizer o que eu quis dizer. Tá bom, tenta aí. Ok. Manhã, também. Manhã. Manhã, também mar. Pera, fala de novo aí. Manhã, também mar. Manhã no mar. Manhã, também mar. Também mar. É... Tomar banho de mar. Mais ou menos. Quer dizer, tipo, amanhã vou ao mar. Ah, amanhã vou ao mar. Ok, vou, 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 dizer, outra, vou, vou dizer outra frase. Hoje, Facebook caçata funciona. Que logo. Ah, essa daí tá fácil. Hoje o Face não funciona. Bravo! Tá triste, ó. Face que só funciona, mano. Pujaro mesmo. Você tá, não, já, já começou bem, mas você também tá bem, você também tá bem, que está ainda operacional. Ya, ya. Tem um BO técnico lá, Fujaro. Dá uma frase lá, dá, dá, coisa bruta, dá uma frase em, em crioulo para tentar. E sei lá, mano. É, é, pô, que não sabe. E um, terça-feira não estava à escola. Terça-feira não estava à escola. Repite, repite, repete, repete para ele ouvir melhor. Terça-feira. É, terça-feira tem escola. Bom, bom. Quase, quase. Diz de novo, fala, fala de novo. Terça-feira eu tenho que ir para a escola. Yeah. Vou conte, mano. Vou conte, vou Isso mesmo, cara. Tá já, tá já entendendo o crioulo, né? Vou conte. Sei lá. Muito bom. Caramba, fugi da aula online para aprender outro idioma. É coisas que o. A, Mano, é verdade, igual também se fazia. Também se fazia uma aula online de crioulo lá, mano. Tem aula online de tudo língua que tem de crioulo, mano. Como assim, boy? Ei, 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 está, entrou alguém agora, eu quero saber quem é. E aí, Solume, qual é? O desligou a música. Ô, desligou a música, cara. Gostaste da música? É uma música de um cabo-verdiano que, está, que vive em América. Que vive na América. Não. Vive em USA. Está aqui uma pessoa, Tailint RS, quem é? Tailint, diz qualquer coisa. Oi. Diz. Tudo bem? É Tailit RS. Tá aí com você? Tailit, Tailit. Ah, ok. Foi de onde? Também de Calheta, mano, está na França. Ah, E, cara, aí em Cabo Verde tem Wi-Fi. E é... Yeah, mano, hoje Facebook, Instagram, que cena lá que só funciona, já acaba de entrar link na descrição para o momento seguir o vídeo, não tem sininho ativado, ato é. Se me entra aquele link, ainda arriba dele, engacha aquele cena ali, ó. Não, obrigado por entrar lá, eu, campeão. Tranquilo, já. Então, você gosta de canal? Cena que não está publica ali. Sempre, eu. Ainda tem sininho sempre ativado, já. Yeah, que é importante. Yeah, nka sei se sei, mas mim tá, tá canta sim, ó. Tem som na YouTube, que cena lá, mas sempre tá sigo o vídeo, o conteúdo, tudo, sempre para montar curte, eu ato é. Que tipo de música você canta? Anda fazer pop, anda fazer afropop, anda fazer que cena lá. Tipo, anda e tipo um nka ser um artista versátil, o ato é. Diversifica tudo. RZKZ, ele diz que canta, que ele é rapper. Queres ouvir uma música dele? A cantar agora a capela? Que coisa. É, o quê? Queres ouvir ele a soltar umas barras, uma música no rap? Um rap? É. Tá de boa? É. Então, Olha, Thalys, manda ver Yeah. lá. Eu fiz uma música recente, vou fazer a capela dessa música. É tipo assim, fiz com um brasileiro. É, o refrão é: Tô em alta, depois de pôr o sonho na bagagem e meter o pé na estrada. Yeah. Tô em alta, Deus me deu coragem, muita força na minha caminhada. Yeah. Tô em alta, muitos disseram que eu não ia conseguir comprar um carro e uma casa. Yeah. Tô em alta. Yeah, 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 tô em alta. Yeah, Ele é só parte de cor, né? yeah. Então da parte de flow lá. Essa flama foi sorte, haha. Não viram o esforço e no duro que eu dei. Trabalhei dia com noite, yeah, yeah. E o pouco niga valorizei. Agora tô na minha onda, mas eu tá de boa, socorri eu nem avó. Tem uma dama que me disse que pra me dar tinha que ser famoso, gostoso como seba, uma beca de fama. Ela já tá amiga que é pra fazer homenagem à troca com ela e amiga, então fica só imaginar o final da história. Põe as nigga trazer garrafa, caneta, me pra no bafa. Só sonha que te gigante fique por mão na massa. Yeah, só sonha que te gigante fique por mão na massa. Fala, galera. E aí, e aí, e aí, e aí, Lucas? Campeão. E aí, RS, cara? bom som, bom som. Ah, o que ele pode mandar depois na Instagram. Yeah, ok, tranquilo. Yeah. Yeah. Lucas, tudo bem? Estás a falar de onde? Brasil. Brasil. Então fala qualquer coisa. Eu, meu, tu vê Chaves. Lucas não quer falar. Erson. Boa noite. Boa noite. Tudo fixe? Tudo tranquilo, já? Já. Campeão, campeão. Campeão, sim. De onde que você até da fala? Desde Sevilha. Sevilha? Sim. Nice. Clima na Sevilha, como está? Muito calor. Só que tem calor? Tem calor, sim. Nós cabo-verdianos vamos espalhar no mundo mesmo. Claro que sim, ó. Sevilha? Você sabe para quanto cabo-verdiano que estão para lá? Por aí não está, por aí, por aí não tá pouco cabo-verdiano. Tem pouco? Yeah. Com Madrid tem muito. Madrid, Salamanca, não, Madrid e... Acho que mas Sevilha tem pouco cabo-verdiano. Yeah. Sevilha, a Espanha. Sim. Yeah, yeah. ¿Usted habla español o no? Claro, hablo un poco. Ya tengo un año aquí estudiando. Nice. Espanhol. Yeah. Curso de filosofia. Vanessa diz que a meia quarteira, Algarve, boa noite, especial para cá ver, até breve. Vanessa, vou pedir que entra na live, horas que vai a quarteira, vou dar um alô. Não sabe quarteira é ano. Saudade Portugal, saudade Algarve, saudade quarteira. Portugal é fixe, ó. Portugal é sabe. Hoje a banda, a banda fez teatro. Primeira vez que uma minha pequenina que teatro rapazinho inventado. Ah. Dá pra sim, é durante a Cara, fase teatro. Vanessa chamou você. É bom. Eu é Nilton. Yeah. Um de, um de motivo que me bufam é para morrer teatro que vou fazer, vai. Yeah. Yeah, me lembra. Yeah. Lembra uma vez que tinha que teatro tem de CD. CD, tem de CD ainda. Yeah. Rapazinho tentaram, foi, foi um sucesso mesmo. Foi um sucesso, yeah. A minha era fã daquele teatro. Eu. É, Teatro que fazia um Coisa bem sucesso. que nem boa, mano. Yeah, yeah. Yeah. RZKZ, então, tu, tu estudas ou fazes o que no Brasil? RZ já sei. Não fica, só nosso crioulo que sei. Sou crioulo, que sabes. Coisa bruto, praia, como que está? Praia, sou cool, mano. Sabaranho. Dentro. Tem que estar. Campanha, como que está? Se tinha revolução, quem que está fazendo mais revolução lá? Na, alguém está com muito tipo ali, eu não tô na, na carro, com Caluco, com com José Maria Neves, que os outros seguintes que nem sei nome, sim. Mas só para ali, só para ali, só para ali. Yeah. Olha, Cabo Verde não tem nascado na, na campanha. Não, agora se um outro eleição, mano. Vai ser presidencial, vai ser para saber quem que está ser presidente. Agora ser Ah, presidente. Presidente Cabo Verde. Nossa, fixe. Caluco, Zé. Acabou dezembro, um gajo sai civil. Em dezembro tem um casamento lá em zona, né? Olha, Caleta. Bom, festa bem então. Já, só convidaram, pá, minha velha que está da casa, ó, tô aí. Xiii, homem da veste fato. Saúde, G. Obrigado, isso, pá. Yeah. Yeah. Acho que lá. Tem que ter esse fato, tipo, senão não estará. Não, tem que ser, tem que ser. Yeah, yeah. Tá convidado, yeah. A outra mundo e o conche. Yeah, yeah, se acham ali, quem sabe, a mim só terá uma Europa, esse mês ali, mim também sem data de bem, nunca sei, sim, bem antes. Que legal, yeah, yeah. Ah, você é na Portugal, né? Não, sai ali França. Na França? Yeah. Yeah, para quem também primeiro mesmo. Yeah, então, se na Nice, subimos para ali da fala, yeah. Bom, Nice nunca vai igual, mas quem sabe esse ano não vai com Nice. Tranquilo, yeah. Ali para ali é fixe também, yeah. Yeah, Nice é fixe. Se que tá claro, mas tem que bom clima assim que essa assim. Yeah. É fixe. E aquele basta ser da fala, yeah. Não, é aquele. Agora, Ei, não, cara, não acabou tem uma tá cifra já no o anima. aplicativo, mano. RZ, estás a dizer o quê? Os aplicativos já voltaram. Sim, voltaram e Que bom. estão, estão a voltar. Ainda não voltaram, voltaram. Estão a voltar assim timidamente. Não está nem, não estou a conseguir Não, mas é voltar. a- sério. Eu não sei se é bug, mas tinha uma menina aqui me rajando de mensagem. A usa no Facebook só funciona. É, Caramba, tinha um monte de oi aqui no negócio. Chega meu. Coisa estralou. estavam com saudades então. É, pois é. Pois é, né? É vizinha, nunca vi ela pessoalmente, ela mora bem aqui. A O vizinha Zuka tá- deve estar cheio delas. É sério, atravessa a rua, tá bem aqui, cara. Pai dela é perigoso, só isso. A vizinha tá te querendo, cara. Será? Vou não É, correr nem, risco por enquanto. nem precisa do Uber, nem precisa do Uber. É só deixar a Uber. janelinha aberta Ai, ai. e tá feito. Ouviste, Zuka? RZ, É o quê? eu disse, é como é vizinha, é só deixar a janelinha aberta, já tá feito. Esse cara tá cheio dos planos. Ai, não me Eu perturbe. também tem vizinha, né, homem? Hã? Também tem vizinha, né? É, tem que ser, ué. É a vida, cara. É. Pois Eu não é, tenho pois sorte com vizinhas. é. É normal. Ainda mais em Cabo Verde. Normalmente as damas gostam de, tipo, ter alguém assim para namorar distante. Ó. Distante. Era, estão a dizer Pô, essa aqui trança, também é para tem de ti, monstro. trança. E essa branca. Ô, mano, pior, sou branquinha, olha. Vem cá pra tu ver. Meu dente é branco, mas meu pinto é preto. Tchê. Também faz rap, tu? É, cara. Esse, assim, esse verso não é meu, mas eu faço. Então vai lá. Canta. O que, cara? Só com a tutune. Só com autotune. É, assim também Tá dá para feio. dar a capela, É pô. fake, então. Como assim? Peraí. Tipo, Autotune. O cara com quem vai ser a minha música, ele soltou a prévia. Deixa eu abrir aqui. A prévia. E aí eu mostro como é que tá ficando. Ok. Caramba, tela azul. Ferrou. Tu é de onde aí no Brasil? É, eu sou da Beira, lá no Pará. Ah, ok. é. Tipo assim, na beira do Brasil mesmo, não é o nome da cidade, é a Beira. Já. Se tu ir pra praia, tropa tu tá que na eu- fronteira já. O tropa que eu fiz a música com ele, ele lá de Minas, Minas Gerais. Minas Gerais. Yeah, Cara, é, peraí, mas deixa eu ver aqui uma. Caramba. Caramba, eu apertei o botão de sair aqui sem querer, mas eu fui lá olhar o mapa de DDD, aqueles primeiro número que tem lá que mostra de onde o cara é, a região. Ele deve ser paulista ou mineiro também. Por aquela região. Ah, ok. Cara, Minas tem cada mina, velho, sem zoeira. já Acho que disseram isso, já. É cada mina e mina. Que eu, se eu tiver aí, eu taco umas que a gente combina. Esse cara aqui. Aqui é a prévia da música que ele soltou. Assim, minha parte não tá na prévia, mas ele deixou aqui a parte dele. Pular essa parte aqui que é só o comecinho. É, por aqui pelos 20 segundos, eu acho que dá. Aí fica tipo assim, sabe? Ah, ok, tá fixe. Acho que esse projeto só sai no mês que vem. Depois adiciona no Instagram, aniltonlevy.cv, e assim envias-me a tua música. Pera. Mas o Instagram ainda não voltou. Tens que registrar só depois para pesquisar. Yeah, isso. O Instagram é o único que eu tenho certeza que voltou. É, só se for só no Brasil então. Bota aí no Mas chat, então. Eu acho que ainda não, porque tipo, não recebi nenhuma mensagem ainda no Instagram. Assim, Tô a deve dizer tá isso. bugado, então. Estou a dizer isso porque Até o Facebook tá bugado, ainda não tá tudo, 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 tudo liberado, estás a ver? Yeah. Vai voltar Cara, aos poucos. acho que é o Zap que tá meio ainda. Eu não sei direito, eu acho que tá tudo bugado e só algumas mensagens que estão há muito tempo esperando pra ser enviada que estão indo. Yeah, tá bugado. Acabou de entrar umas 12 mensagens agora no meu Instagram. Notificação, yeah. Caramba, o homem é famoso. Já tá voltando. Não, nem tanto. Isso aí só... É só amigos, amigas, assim, tá a ver? Amigas, né? Amigas. Não, eu tenho amigas, não tenho aquelas amigas como estás a pensar, não. Amigas mesmo, amigas. São irmãs ou primas, estás a ver? Só o básico. Irmãs ou... Ih! Só o básico. Ah, tu é foda, cara. É possível. Caramba, eu ia abrir a live aqui pra conseguir ouvir melhor, mas não, cara. Quando eu vejo o áudio tá com atraso. Então deixa isso quieto. Caramba, velho, abriu o YouTube, tá cheio de chaves. É, erros de gravação, Kiko, episódio especial, chave, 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 chave. Meu Deus, cara. Usa bruto, cara. Você tá tentando entrar mal, que você consegue. Você tá parceria de dispositivo Ei. não conectado, não sei como é. Eu, Mark Zuckerberg, tá em live agora. Onde? No Facebook ou no YouTube? É, não é bem live dele, só que aqui tá dizendo que ele tá falando sobre a falha no servidor. É a live de um tal de APK Souza. Ah, ok. Será que... Eu quero que seja só desculpinha agora. Is that the internet that we want? So this is one of the reasons why we don't operate Facebook, Instagram, or our other services in China. I wanted our services in China because I believe in connecting the whole world, and I thought, maybe we could help create a more open society. This is something that I worked hard on for a long time, but we could Ô, never come cara, to não an fecha o agreement WhatsApp, on what it would take não. for us to operate there, and they never let us in. And now we have more freedom to speak out and stand up for the values that we believe in and fight for free expression around the world. So this question of which nation's values are going to determine what speech is allowed for decades to come really puts into perspective our debates about the content issues of the day. Because while we may disagree Mas on a entender o que você está a falar. specific issues, we at least can Aí eu já não disagree. sei. Eu tô entendendo algumas palavras, mas, tipo, por completo, é claro que não. Já. O gajo tá Os falando caras lá inglês. no chat estavam dizendo que ele ia criar outras redes e ia fechar essas agora. A sério? Não, não foi isso. Não. Não, eu sou trava zap, cara. Depois tem que modificar mais aplicativo, criar mais trava forte, dá mó trabalho. Sei esses Yeah. tempos que eu vi lançar meu pack e o cara faz umas coisas dessas. Isso é foda, é. Imagina agora se o Facebook, Insta e o WhatsApp forem embora de vez agora. Foda-se. Não. Seria. O Insta ainda tem muito futuro pela frente. Agora o Face, mano, eu acho que ele não pode fechar assim de uma hora pra outra, não, cara. Yeah, porque seria maior bagunça, yeah. Fogo. É, porque tem muita conta por aí que é via Face, é alguma coisa, tipo Twitter, Insta, jogo, essas coisas aí. Aí se ele fechar do nada, pode perder o acesso. Pois é, pode. As empresas, acho que tem empresa que fazem tipo algumas cenas aí por meio de Facebook, ó. É. Isso aí é foda. Mas Mas o isso negócio aí, é que se ele fechar o Face, vai dar uma porcaria muito coisa. Porque aí as empresas vão ter que tudo criar um monte de novo sistema de conta, essas coisas aí. Yeah. Aí vai ficar muito bagunçado por um tempo. Tipo quando começou a quarentena. Já quando começou a quarentena também acho que tanto o Instagram como o WhatsApp ficaram fora do ar, já. Não, quando começou a quarentena, na verdade, eu acho que eles tinham que ficar mais no ar, porque a pessoa vai ficar trancada em casa o dia todo, cara. Não tem muito o que fazer, né? Mas houve um dia que tanto o Instagram como o WhatsApp não estavam a funcionar direito por 2 horas já. Eu me lembro desse dia. Já. Era em plena quarentena mesmo. Yeah, foi Acho que eu não tinha celular, então. Hã? Acho que eu não tinha celular, então, pra saber dessa. Ah, ok. Yeah, porque tava bué da people assim a comentar essa cena aí. Depois eu percebi que não estava a funcionar. Yeah. Se vocês estão com pressa, pode procurar informação onde você vai gostar muito do conteúdo. Já não vem, carregar. Então, legal, já volta. Que outro lei quem que entra? Usa você, acredita identifica, essa tá família que eu não sei. Nunca só te identifica, que só te identifica. Sonha a voz tá bom. Então, pessoal, assuntos. Vocês já ouviram o XXXTentacion? Hã? Puxa papo, Vocês já ouviram qual o XXXTentacion? Hum? Espera, vai tu primeiro, homem. Não percebi bem. RZK. Ele já morreu, mano. Ah, Mas as músicas ficam, igual o Levi já disse. Estás a dizer o XXXTentacion? Exato. X-Temptation. Yeah. Yeah, o gajo morreu, yeah. Ele é um barbado. XXXTentacion Barbados. Que pena. Yeah, tem uma música foda dele, yeah, que eu curto bem, é Moonlight. Esses dias saiu um remix de Industry Baby do Lil Nas X. Só que quando ele ia começar aquela parte do refrão, cortava e entrava o X. Assim, no mesmo beat. Parecia até que a música era assim. Tava. Yeah, eles fazem isso normalmente. É Já vi tipo algum artista aqui. Hum? É tipo um mashup de músicas. Yeah. É, mano. Eles meio que separam a voz do beat e podem mexer lá à vontade. Yeah, Aí a yeah. vizinha respondeu. A vizinha respondeu. Felicidade da criança. Fica ligado aí porque o pai dela é foda, viu? É. Ela falou que o único jeito de eu ir lá ver ela é se o pai dela e a mãe dela forem trabalhar. Aí eu já fiquei tipo, e se eles saírem mais cedo? Pô, fala pra ela ir na tua casa, cara. Pior, minha mãe é mais de boa. Ah, é, tá a ver. É só esperar quando a tua mãe não tá em casa e leva ela pra casa, ué. Cara, minha mãe trabalha em casa aí, fica difícil. Aí, filho, assim já fica complicado, é. É, o bom é que ela deixa, né? O negócio daqui aí ela ia ter que esperar o pai e a mãe dela ir trabalhar pra ela poder sair. E ela ia E ter aí? que saber mais ou menos a hora que eles voltam. Não dá Ah, problema. ok. Na verdade, não sei como isso não dá problema, né? Porque já pensou, eu tô lá, chega eles e eu tenho que me esconder dentro de um armário. Eu só consigo sair de madrugada. Aí a tua mãe vai te dar como desaparecido, já. Ah, só pode depois de 2 dias. Eu acho. É. Aí eu mando lá um zap pra ela quando voltar. Tô desaparecido, mas já já apareço. Ah, ok. Ah, e andas a calcular, bué. Tô desaparecido, vai dar. É poesia. Ah, Mente Crioulo diz, Alinton Leve faz, tem que fazer uma entrevista com o rapaz de Ribeira Principal, tem teu talentos para lá. Aquele abraço. Já, não pensa fazer isso sim, realmente, já não organiza, realmente, já não tive contato com maltas de lá e a falta só que ele mesmo organização e marca mesmo para não fazer. Obrigado. Yeah, yeah, é verdade, tem teu talento para lá, lá. Yeah. Yeah, yeah. Ela, se coisa tá fica interessante mesmo. Yeah. Yeah, aquele. Aquele. Yeah. Agora, novidades lá para Cabo Verde, ó. As águas aterrizando ou não? As águas tem que ir, mano. Chuva cai um fixe. Setembro tem que de chuva cima aquele outro mês que passa agora. Te lembra se cai assim? Acho que cai um mês, ok? Mas outro lugar pode ter que cair. E agora? Mas mais um chuva era mais fixe. Mas milho ainda pega, não? Não, milho em algum lugar já começa a dar, algum lugar flor já começa a tratar, tudo que lá. Não, então já tem um começo bonito, então. Ah, coisa já enche, a água já sube. Yeah. É, só fera, outubro ali, o mês de comer milho é aquele mês ali, acho. Ou novembro, que é mês de comer milho. Esqueço, outubro. Ah, esta fla, acho que é 15 de outubro, normalmente. É. Yeah. Ou 1 de novembro. Não, 1 de novembro. Acho que é 15 de outubro, sim. Seria o 1 de novembro que tá comendo milho. Ah, yeah. Ah, então... Yeah, eu... Pô, nada fica na dúvida, pô, acho que 12 de novembro que tá celebrado aquelas cenas de alguém que morre, que tá dando missa, que a cena lá ou não. Ah, de final, que você tá? Yeah, acho que... Yeah, para morrer é um dia antes de fazer o que a cena lá. Yeah. Yeah, é aquilo. Mas bongolão ainda, cara, não? É, alguns lugares eu só te trago, que isso é. Normalmente eu é o primeiro que também começa a te trago em algum lugar, assim. A minha dezembro ia estar na época de baixinho. Não, mas guardou na mídia, está põe mídia no congelador. Na arka, na si ta ta Ah, Alguém pode achar alguns cogo com grãos grandes de milho, mas na congelador não acha, mas fica aquele Tá fica, tá aquele fica, estrago, não. tá preserva, tá preserva. E esta guarda dentro de casca, tá fica lá e tá preserva. Depois ao que vem, isso, se quer sal, tá sal. Ah, ok. Tá bom então. Uhum. Yeah, não dá pedir isso, então, já. Tem uma senhora que tá guardava, tá deixava um ano, um mês, cheio mesmo. Milho cada tempo, e a senhora tá para esse milho, tá fazendo, tá, tá assa assim, foi. Ela tem inteligência, vai. Claro, aquela, aquela pusemos milho, só tinha que gente só te vende tio, e tá guarda de sel. Ok, de gente já acaba e tá aumenta o preço de sel, tá e vende mais ainda. Yeah. Claro, grande investimento. Aquela bom. Aquele. Eu de Sumani tá indo pra ir pra África, cara. Como? Tsunami. Estourou o vulcano lá Tsunami. pra Europa. Ah, Tava vindo tsunami. Pra cá pro Brasil, tá indo pra África também. É, não, não tô sabendo disso, não. Eu não ouvi isso, não. Disseram que ia vir um tsunami pra cá. Tsunami, não. Não tô reportado disso, não. Hum, acho que o Bolsonaro Yeah, não vai eu- deixar chegar tsunami aqui, não. Exemplo, velho, atacar um gajo tem que ter decisão, né, nho? Não diz, não diz. Yeah, mas eu não, não tô sabendo, não tô sabendo disso, não. Tsunami. Sei lá, uns dias atrás disseram que tinha estourado um vulcão lá pra Europa e que ia vir um tsunami pra cá pro Brasil. É. Lá Yeah, eu pra vi. Espanha. Acho que é na Espanha. Não, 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 não foi, não foi. E houve um vulcão que entrou em erupção, acho que foi ontem ou anteontem, mas não, não lembro em que sítio. Yeah. Eu acho Já que é na não me Espanha, lembro. porque eu vi uma cena da Espanha. Eu vi aqui no É. noticiário. Na Espanha. Acho que Espanha não tem vulcão, tem? Disseram que é na Espanha. É numa ilha Ah, espanhola. Acho que sim, é assim tá correto. Ah, Disseram talvez. que já. Vulcão em tudo quanto é Ilha, canto, é ilhas, tem uma ilha. sabia? e há ilhas, ilhas, a maioria Ilha é tem vulcão, na composta por Espanha não. vulcão. É, é, é bem provável, é. Tranquilo. Não dá conta pra lá. É. É bem provável. Eu, Anilton, qual é a boca? Tô curtindo fazer música assim. Bom, é de estar num estudo, um cara brinca com instrumental lá, mas nunca agora mandar para o WhatsApp. Depois, nunca sabe, era para ser uma música engraçada, depois fica uma música sério. Nunca sabe se é música para trás. Não, é uma música também, se for uma música divertida, assim, tá por alguém tá que está bom também. É. Não, ela quer a ideia, só que música fica É demais. patrão, é patrão. Pra você que tá É patrão, é, pode morrer, lá, ou se que, se que, se que acredita na boa, assim, o de lixo, daí fica sempre. Não, esse cara, música era para ser 100%, É para que ser não. engraçado, engraçado. Só que aqui fica música direito, fica música. Então, Ah, ok, aí entendeu. já Vou querer não Você para ser mais engraçado, mas vai bem cá para fica direito mesmo. fica ali, ó. E também, mas mesmo assim, eu vou, mesmo assim, não morrer lá, vou deixar sair para nós, velho. Do. Também Não. não. Anil, Ele trouxe, mesmo que você abri os trouxe. comentários aqui, cara. Quê? O Mark, mano, Mark Zuckerberg comentou aqui, velho. Ele disse, desculpe, pessoal do Brasil aqui estava com tanta fome que comi os cabos de ligação, pensando que era macarrão. Cara, o cara que Ah, comentou esse isso cara é um aqui. malambrado. É, são pessoas fake a fazer isso, a fazer engraçado. É, Pelo menos sabe ok. fazer comédia melhor do que eu. Aí, Mas agora eu- tá uploadando. erro no sistema, essas coisas, porque disseram que ontem vazou algo sobre o Facebook, um funcionário, um ex-funcionário, acusa que o Facebook falhou ou engana os investidores. Tipo, no programa 60 Minutos, francês, um disse ter vazado grande volume de documentos internos da empresa ao de... Ups, tem muitas propagandas aqui. Como seria essa? Ah, do WhatsApp, aham. Denúncia, jogaram companhia em sua maior crise desde o escândalo da Cambridge. O que que aconteceu? Eu não consigo ler direito. Muito anúncio, não, que não sai dali. Não se consegue ler notícia nesse site. Tem que fazer login. Site privado. Eu não vou fazer login. Yeah, o site lá está só privado, yeah. Tem que ter logo porque para poder. E aí, que site que está põe um parado de notícia depois que o outro parte para o Às vezes até eu vou pagar, eu vou por olho. Mas em suma, então, fala assim, ex-diretor de produto do Facebook revelou ontem documentos que comprovam que Facebook priorizou o lucro e mentiu para investidores sobre melhorias e avanços no combate à desinformação. Ah, ok. Ah, virou uma mosca, velho. Será que é para morrer lá? É. Posso ver nada. Tu, olha, RZ, tu tens quantos anos? Já tens 15 anos? 13. 13 anos, estás a dizer namorar, é isso, e vizinha. Vocês no Brasil não eu... Ela te chamou, não fui eu que comecei nada, não. É. 13 já tá cheio delas. É. Lembra? Agora Eu não fui imagina eu. quando tiveres que, 17 e 20. Que, cara? 13 já tá cheio delas. Agora imagina quando tiveres aí 17 e 20. Aí as minas são só tuas, né? É, só minha, de mais ninguém. É, e aí? Tomara que não venha português levar isso daqui também. Quê? Já levaram o ouro, vão levar as minas também. Piada com o ouro já tá saturando já. É, Poxa. Brazuca. É. Voltou, o Facebook voltou. Já. Tá se bem. Cara, não sei se ela tá me dando vácuo ou se tá bugado ainda o Insta. Mas tá Não, não, funcionando. Bom, eu então, eu fico reto lá. Foi um prazer enorme estar na live, na live, Nilton. Então, Yeah, um abraço lá. Boa noite, Panhosa. Nós fica reto lá. A mim também tá já. Yeah. Então, Boa noite, irmão. Vamos junto. Aí, Zuka, fica bem. Estamos aí. Boa noite para É você. nóis. Fica bem. Yeah, é nóis. Fica Tchau, bem tchau. tu também, irmão. RZKZ, o que que é isso? Colocaste um nome qualquer ou tem algum significado isto? É, assim, significado, significado não tem não. Esse é o nome do meu canal. Tens o canal no YouTube com esse nome? Aham. Só que, tipo assim, eu tava sem muita criatividade e eu escolhi esse nome aí. E colocas alguma coisa no canal? Coloco. Tipo aqueles vídeos do Google Art, essas coisas. Aí Vídeo de fica quê? uma gameplay de fundo, a voz, esse tipo de coisa aí. Vídeo do que que tem? Tipo de comentário, entendeu? Comenta sobre o quê? Assim, o que me chama a atenção. Não é só o que tá bombando, é o que me chama a atenção mesmo. Às vezes eu faço uns vídeos assim, sem nenhum cabimento, eu só vem a ideia, ou às vezes eu só começo a gravar lá a voz e pronto. quiser Deixa do jeito mandar, que tá lá, velho. Ah, fazes gameplay, né? é. É gameplay em direto ou tipo de, gravas e depois publicas? Não é assim, é que tipo, a gameplay só serve pra ficar como vídeo mesmo. Porque isso tá mais pra podcast do que pra gameplay mesmo. Sim. É tu é que jogas? É, depende do jogo. Hum. Ah, tu já Tipo, fizeste GTA. gameplay? O quê? Já fizeste o live de gameplay ou não? Nunca. Não. Já tentei começar uma live, só que parece que não tinha inscrito suficiente pra isso. E sabes como que se começa, como se faz uma live do gameplay? É, eu não sei, eu acho que tem que abrir pelo navegador e começar lá. Não sei direito como é que começa isso. Nunca tentei. Beleza. Pô, mano, chegaram da praia, nem me levaram. Boa, valeu. Família boa é essa. Agora eu vou ter que sair. Fica bem então, amigo. E o Tá Instagram já bem. botou. Dá um salve no Instagram. Amigo Cara, também.cv. caramba, velho. Gritão, mano. Dá um salve no Instagram, aniltonlevy.cv. Pera, deixa eu botar aqui no bate-papo, irmão. Ponto CV? Sim, é o meu novo, porque eu perdi o antigo, tive que criar um novo, então tive que pôr outra terminação e pus ponto .cv. Ah, entendi. Pera, se eu não achar, tu procura o meu, tá? Deixa eu colocar aqui. Não, já coloquei aí no chat, veja lá, aniltonlevy.cv. É, deixa eu ver se aparece. Pô, minha câmera bugou. Tô parecendo um sapo. É, arroba. Tua mensagem ainda não apareceu. Será que ele bugou também? É, ponto. É, tá aí o meu. Falou, irmão. Tamo junto. Aquele abraço. Tchau. Pessoal, vou ter que sair. Fiquem Abraço. bem. Até a próxima. Tchau. Tchau. Tchau.